Gone 5 minutes after 12 noon in Beijing. It is 5 minutes after 6 in Mbabane in the Kingdom of Eswatini. Good morning and welcome to the Friday edition of Kusile Breakfast Show. We are coming to you live from our Hospital Hill Studios in Mbabane. It is Friday, the 15th of October 2021. Ngu Friday wes 42 kulomnyaka losetulu, kanti ke sisevikini lesi 41 bonkosi. It is day number 288, kusenemalanga lang 77 upheleke umnyaka losetulu. We apologize for the late start. I am LinkedIn Kule. Welcome on board if you have just joined us. Sis, Oh yes, good morning, Kule. It is the start of the weekend. Imvele siyithokotelako ke thina ngoba sisuke siyophumula vele nabantu abaningi, yeah. So macala i-weekend nje vele siyajabula, sithi whew, okay, yeah. Donsa umoya. Yeah, sadonsa umoya. Ngibukele sibonga kakhulu nje ukuthi uvukile namhla ekseni kungilesihlanu, sami ukuthi nje nibe nebusuku lobuhle. Sibonga kakhulu nje umdala ukuthi usivusile yena namuhla ngoba kubalekile ukuthi simbonge, sivuke nje kungumusa wakhe Simakadze. Good morning and welcome to the show. Libito lami ngingulungelele Magagula, siyanemukela. Akukho umuntu nje mbukele ukuthi ukubukela lihlelo iKusile Breakfast Show, uyakhona kungena ku YouTube, awusathi ngeke ukuthi uhlale embi kwe TV yakho, so uyakhona nje ngisho sembhedzeni ukhona ukubukela luhlelo lakho lolithandzako ecingweni lakho ku YouTube. Good morning and welcome. Kanti ke mbukeli, side ke namuhla ngelishwa umbiko webantfu labatfolakele nawo umkhuhlane COVID-19, kodwa nje si kunenge siniphathele kona ehlelweni namuhla. Kanti ke nasingathi nje kubuka leto lethamba embili kulamanye emave, even la se Nigeria kule, hulumende solo uyachubeka nekucinisa nje imigomo yekulwa nalomkhuhlane noma ke wekucucutela sive ukuthi asihambe siyogoma. Uthi ke hulumende kusukela mhla lulunye enyangeni yengongoni tisebenti takhe angeke tivumeleke kungena emahhovisini ato kusukela nga 1 December, uma manje sengakagomi kude ngokhona ingena emsebentini. Kanti ke kepha ke sihlalo wenkapa isihlalo welikomiti le steering committee khona eNigeria uthi ke labangathi sita ngako bangamane ba test njalo njalo, babe nema results alomkhuhlane la not less than 72 hours. Kanti ke Melika bonkosi, Kenyan President Uhuru Kenyatta ya nguye ke lobe weqala ukuthi avakashele mengameli welive leMelika Joe Biden e White House itolo. Khazile ke president ekuthenini kulamaviki nje letako batawunikela ngemjovo we Johnson and Johnson ku African Union, millions and millions wema vaccines. Live le Kenya ke ngilenye lelive lesihlanu la eAfrica kumave la atfola ke lusito lelichamuka ke eveni leMelika. Sikhona ke nathi siba seswatini nalamanye emave la khona la kuleli vekati lase-Afrika. Ngumhlangano ke lo tawube uchubeka naselangeni lamuhla, lapha batawuchubeka bacinise khona de kubambisana emkhatsini kwalamave lamabili nekuthi njengabe i-African Union nayo ingazuza kanjani ngileteko leti ihamba nje imbila ye-Afrika naku lamanye emave emhlaba. Kanti ke indzaba lesithathe sigcile kuyo namhla la lesithathe siyibuke kabanti, indzaba yaka transport, njengoba besathi kusitolo kunemaswati la angakakhoni mhlambe kuhamba njengalo kwetayelekile. Utabe yakhona ke sihlangu hlabasi namhla bonkosi kusi asiside sivele singabe namhla kutabe kusebenteka kanjani eveni lonke leSwatini. Nencwadi ke sabe sine author la, Dr Mabuza, ubhaleke incwadi la kasita khona nje emaswati keja wena ngilotha lencwadi awayithola. Mina ngitholile lencwadi. There are interesting topics there, ikakhulukati the 16 personalities la khona kubantu. 16? Yeah. We have 16? 16 personalities, so wena uyatibuka ukuthi ungakuphi kulama personalities la 16. Ngiyafuna ke lokuthiwa leyo ukuthi ingabe ngibona abantu noma ngiyadibona mina nje ukuthi mina nje ngiLinkedIn ngikanje, noma ngoba phela bathi you cannot blow your own horn. Yeah, kusho ukuthi ubona abantu, but I guess at some point LinkedIn kuba khona nje la uthi, "Hayi man, akusasimi ke nangu." Siyafika lesigaba lesokuthi hayi, akusasimi ke nangu, but I think kakhulu kakhulu ubona abantu anyway. But sesitawuva ngaye dokotela ukuthi uyichaza uthini. Ngathi ngibuyele njengoba kungilesihlanu nje, sitawuphinde sikhulumisane lapha na Dr. Tinsasedefute temidlalo, kuva nje ukuthi ngabe vele impela sonvo ime kanjani ikito temidlalo. Siyabe sikhulumisana naye lapha, Phathizwe Msibi, ngale kwa 7. Boko sisibahlela ke makethe, nasibuya sasenza bathe kucala talo mhla ekuseni ehleleni kusile Breakfast Show. Kudla kwemphilo, food for life. An agricultural program that shows how a farmer brings food to the nation. Gcine kudla kwayo le itawuphindze ikudle nasekufika isikhathi sebusika. Nalinile nje libele lana kuzona liyajwayimbela libele lahlanzeni, so lonke linale mvula le moderate yethu thina lahlanzeni. Kudla kusemhlabathini, konke lesikudzingako sitakuthola emhlabathini. Kudla Kwemphilo for Agriculture and Farming Development on Eswatini TV with your farm boy Samkelo Vilakati Samv. Kudla Kwemphilo, food for life. Travel, play, and inspire. The all-new season of Buhle Bethu is back on your screens with your girl, Nombumelelo Dlamini. Of course, we have a new face in our team, the ever so cheerful Neliswa. That's right, Bhumi. This new face is ready for fun and adventure in the beautiful kingdom of Eswatini. I'm so excited to be part of this show in this season. We are the squad that is ready to travel and explore safely in this new normal, the COVID-19 era. That's right. Don't forget to post your pictures on your social media pages and tag us. Who knows, we might just join you on your next trip. Join us and be part of the Buhle Bethu squad as we travel, play and inspire every Saturday, exclusive to Eswatini TV. You can watch the latest episodes of the show on YouTube or download the Eswatini TV app to keep up to date. Here we are at Mpunde High School. We are here at Malinza High School. Galanga High School. Hello, hello, hello. My name is Vanente Smilane and I am your new presenter for this year's new season of Friends on the Go. Out of the following people famous for in the Bible. Yours is Eve. Ngula nguvusele ngwamukele ndzabeni tekucala talomhla ekuseni ehleleni kusile breakfast show libito lami ngiLinkedin Gule. Ndvunankulu Cleopas Dlamini uthi-ke live leSwatini likhonile kuzuza kubahlanyeli timali embukisweni wemave emhlaba lobanjelwe e-United Arab Emirates eDubai. Leyo ukuthi i-Dubai Expo 2020. Kanti-ke lokhu kutawusita ukuthi live likhone kufeza imigomo yalo. Ndvunankulu bekhuluma-ke eKing Mswati III International Airport emhlanganweni nebetindzaba nakabika ngelihambo lwakhe. Akhuluma esikhumulweni setindiza iKing Mswati III International Airport ngesikhathi abuya embukisweni wemave emhlaba lowatiwa ngele Dubai Expo, Ndvunankulu Cleopas Dlamini uthi leSwatini kukhulu likuzuzile ngekungenela lo mbukiso. Kunengike live lakaNgwane letakuzuza ngekuya kulombukiso, ikakhulu ukuthi sitshele umhlaba ukuthi la ke sikwentiwani kutemabhizinisi. Siphinde sibatshele futhi ukuthi live la ke silime njani nangabe bafuna kutoyenda ibhizinisi la. Nathi ke sifunze ngithi market nje ukuthi uma ngabe kukhona lesifuna ukukuthengisa ngikuphi lapha singathengisa khona, nokuthi nje kudzingekala ini emaveni lanjani, kukhona ini kuwaphi emave. Ngokwase kuba khona umhlangano nje lokusho ukuthi bosomabhizinisi bakithi bebahlangane nabo somabhizinisi bale lapho ke live la ke silalimele indvuna nathi nje lengihamba nato yaka tourism, yaka foreign affairs, yaka sports and culture, public works. Kwakukhona ke nabo somabhizinisi nje labamele emabhizinisi noma labakhanga emabhizinisi boSIPA, bo Tourism Authority nalabanye nje labanengi labe baphela bebede kulombukiso. Lo mbukiso ke ubheke ukuthi utawuhamba tinyanga letisithupha, kusho ukuthi taze kube nguMarch kulomnyaka lotako tabe kuntshintshwana ke. Kwehluka kwenyuka. Siyethemba ke ukuthi live lakithi lama products lahambile le batabe bawantshintshanisa nje, kube kusho kukhombisa lehlukene ngelilanga. Siyabonga ke, siyadvumisa inhlakanipho yengwenyama ukuthi kukhanze kufanele ukuthi nakuhlangene emave nje, live lakaNgwane nalo lingasalele emuva, ngoba phela ngiyona ndlela lesingakhona ngayo ukuthi siphakamise umnotho. Emave langenele lo mbukiso angu-190. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelson Ndlangamandla ngenambongwa Dube Esikhuphe. Katsiya ngakulokunye, Ndvunankulu Cleopas Dlamini wekhuta-ke sive kutsi lapho sinetikhalo khona kungasetshenziswa abantwana besikolo, njengobe ngekwenta njalo kungaba kutawutsikabeta kakhulu bantwana, bagcine-ke sebonakalelwa nalekusasa. Ndvunankulu-ke bekakhuluma-ke esikhumulweni setindiza eKing Mswati the 30 itolo. Sekhona lena sivile, basibikela lomele lobeka ngibambele DPM usibikele ngesimo lesikhona la, lesasivele sikhona noma sihamba, kwekuthi ke kunesimo lapha kwekuthi kukhona tikhalo kumbe lesetiphakeme kakhulu letichamuka kubemateksi, kepha ke liningi laleto tikhalo kuvakala ngathi ticondzene tisemkhatsini walaba bemabhizinisi nalabacashi babo. Hulumende-ke uyasita kuhlanganisa laba bekunene ukuthi kube khona kubona ngasolinye. Kumbe lokunye umuntu la kungakusho kungaba kwekhuta nje ukuthi sisacabana, sisengakaboni ngasolinye, phela akungafakwa abantwana ekhatsi. Sikhatsi lesi lesikabi kwekuthi bantwana bangaphuma etikolweni bayogijima emigwacweni. Asingabemuki bantwana litfuba labo nathi lesaba nalo etikhatsini letengcile, ngoba nawubatshela nje bantwana kusabashisa etikolo, bashiswe tincwadzi, lisasa labo litoba lihle. Kusebaleni kwekuthi akusiko kubakhulisa kahle loku, akusiko futhi kubatshela kahle, ngoba khona kusasa lokhu batabe bala emigwacweni sebaswele ukuthi baphila njani. Kwekhuta lokho nje nekokuthi-ke hulumende utawenda konke lokusemandleni ukuthi labo labasetikolweni labadecide ukuthi bachubeke nekubhala noma nekufundza bavikeleke, ukuze ukuthi bangaze badisturbe ngilabo lababone ukuthi bangede baqhubeka nekufundza. Kungaba ngiloko nje ukuthi siyashorishe live. Siyabonga. Lidolobha laseNgwenya selethuleke isiteshi semaphoyisa lesisha esiveni nasemaphoyiseni. Lesiteshi semukelwe ngumphathi wamaphoyisa William Dlamini. Kanti-ke kulo msebenzi bekadze kukhona nendvuna yetindlu nekuthuthukiswa kwemadolobha, umntwana Nkosi Simelane, lochazile ukuthi sekunesidingo lesikhulu eveni ukuthi ibukwe ma-allowances laniketwa-ke ma-security forces ngemsebenzi lomkhulu lebachubako nekuwenta eveni. Indvuna yetindlu nekuthuthuka kwemadolobha umntwana Nkosi Simelane icale ngekubonga lesiteshi lesisha semaphoyisa eNgwenya, yabonga leli dolobha ngekusinikela. Indvuna ivetile kutsi itawufuna kutsi libalele ngakuphi iyobika ngaloku lokwentiwe ngileli dolobha. Kube imali iyabunjwa, manje imali ayibunjwa, kepha hleze live kukhona la lingabona ukuthi liphuthatele lento enjani, lento enjani, lento enjani. I-hardship allowance yenu maphoyisa, ninemasoja, nine correctional, yincane, ngagcina kung 20 nobe 25% yemholo wenu. Letikhatsi setiyabita, ngabe vele iyale ku 60 idlalele ku 70%. Lendzawo le ibuqayi le, lamaphoyisa lataba lapha vele akafake amandla. Konke lokubuqala isango ngathi ibhamu lititoqitha kuthula kwalelive tingaqhamuka ngala. Umphathi wesifundza sakaHhohho umntwana Nkosi Tsandzile utsi lesiteshi sitawuba lusito sibili. Sibonga. Nkosi kokuthi langwenya njengoba sekushitiwe ukuthi sebaningi abantu labalangwenya sevele batakuvela ukuthi bahleti kahle, batakuvela ukuthi baphephile. Emaphoyisa makasedudane, makalakha emkhathini wabo, hayi nakusasedudane, ahleti lakhathi kube emaphoyisa engwenya. Lokusho ukuthi stebhisi lesikhulu kakhulu leso, ngoba uma ubuka ngwenya kuthi kuphi embabane bekukhashane kakhulu. Umphathi wamaphoyisa William Tsitsibala Dlamini uthi emaphoyisa akasito titsa tebantfu. Sitimisele-ke ukuhlala la, sisebente la, sicela sive ukuthi asiphathane kahle. Mase kuphunyukile wena wekunene, sekuphunyuke ekuqaleni, vele nje uthathe ijazi lakho utinikela kuthendishe nje uthi awu bengithi ngiyasebenza kwabe sekuyangiphunyukela, ngakho-ke sengilethile emaphoyisa. Ungabaleki njalo ejali balaso oligegadini, lokho kutawenta ukuthi siphathane kahle. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela ngina Fortune Dlangamandla engwenya. Sesisondzele etinkulungwaneni letine sive lesihlala ngephansi kwelidolobha laseNgwenya. Lokhu kuvakele ngameya waleli dolobha Phiwayinkosi Ginindza ngesikhatsi-ke etfula tinhlelo tentutfuko ngephansi kwaleli dolobha. Meya welidolobha laseNgwenya Phiwayinkosi Ginindza sowutfule licebo laleli dolobha letentutfuko lekulicebo leminyaka lesihlanu kuya eminyakeni lelishumi. Kulokunye lakuvetile Ginindza kutsi babheke ukuthi kwakhiwe imitholampilo, kube khona nendzawo yekudlala bantfwana, kubala kulokunye. Sikhulumisana nabo bozakwethu ukuthi ngoba this is the main border post that links us to one of our most active partner in terms of import and exports. Through Ngwenya border post, we see over 70% of our imports and exports coming through this facility. It is our dream that Ngwenya will not only be a village town, but will also be an investment destination for investors who want to take advantage of our close proximity to the Republic of South Africa. Leli cebo laleli dolobha letentutfuko litawenta ukuthi leli dolobha, njengekusho kwameya, ligcine selikhule kakhulu, likhule selilikhulu nje leli dolobha laseMbabane. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla, Nathembinkosi Mavimbela Sengwenya. Lababuke tinhlangothi letahlukahlukene kumasipala welidolobha laseMankayane bahlangene-ke kufundza kabanti ngemtsetfo yelidolobha kanye nendlela lengiyo yekusebentisa timali. Mphatselo welidolobha Maconda Madlopha utsi lokhu-ke kutawubasita kakhulu njengoba kutawucinisekisa kutsi lelidolobha liyayicondza indlela lemele lisebente ngayo kute-ke likhone kutfutfuka. Ngekwesekelwa nguhulumende, masipala welidolobha laseMankayane ube nemhlangano sikolwa ehhotela le-Happy Valley eZulwini kufundzisa abaphatsi betinhlangothi letahlukene talo masipala ngendlela lengiyo yekuphatsa lidolobha. Umphatsi walo masipala Maconda Madlopha uchaza kabanti ngalo mhlangano. Lesizokhuluma ngako lamhla imithetho lephathelene nekusebenta kwethu, ngoba ngaso sonke isikhathi nasisebenta funa sibuke ukuthi sisondzelane noma sente lokusemthethweni. Lapha nje lesitokukhulumisa ikakhulu sitokukhulumisa indzaba ya-ESPRA, because uma usebenta ngetimali te-public, i-accountability ne-trust is very important. Letimali tesive noma tahulumende netebantfu ema-ratepayers eMankayane sitisebentisa ngendlela legunyatwa ngumthetho yini noma siphume eceleni. Besitobonisana-ke nebakaSPRA ukuthi ingabe sikhashane noma sidvute kanganani kwenta lokho. Lokunye-ke lesite sitokubuka la ngekubambisana ne-Ministry of Housing and Urban Development, imithetho legunyata kusebenta kwema-councillors ne-management lesithi-ke Urban Government Act ngema-councillors management code of conduct. Nakhona loko kwadalelwa kwekuthi sikhona kwekuthi sibambisane sisebente ngendlela tawenta kwekuthi nguloyo agijime elayinini lakhe kuze kube toba nokuthula nenchubekela phambili. Sibanjiswe-ke litiko ikakhulu kakhulu-ke kuloko kwekuthi njengoba kungibo labasibukile njenga i-mother ministry yethu. Ngikuphi la sishoda khona, ngikuphi la senda kahle khona. Nakhona ke sitholile ukuthi noma tikhona tincabekelwane lapha nalapha, kodwa ke cha, atisito letinganani, bayazama ngayo yonke indlela ukuthi sisebente. Ngicabanga ukuthi ekugcineni kwale workshop kuningi nalokunye lesikufakile. Sifake nabo motivational, nabo conflict management, ngoba la kunebantu khona ngeke ihlale i-conflict ingabi khona. Sibonisana ke tindlela ukuthi how best can those conflicts be managed in the interest of i-public and in the interest of lidolobha. Madlopha uthi batawuchubeka nekubuka tindlela tekucinisekisa kutsi lidolobha laseMankayane liyathuthuka. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelson Wendlangamandla, nginambongwa Dube eZulwini. Inkampani yahulumende lethuthukisa balimi iSwet kuleli viki ke ihlangene nelibandla lentuthuko ngaphansi kwenkundla yaseHosia eKaliba ngemsebenzi wekubafundzisa ngekubhala ticelo temisebenti yentuthuko ngebuciko nangendlela ke letawukhonsa. Lokhu kuvakele ngemthuthukisi ka-ISWAD ngesikhathi kuchubeka lo mhlangano. Umtfutfukisi waka-ISWAD Sindisile Tembe utsi inhloso yalomhlangano sikolwa kuhlomisa ngelwati libandla lentfutfuko ekutsenini imisebenti labayihlelile ngephansi kwelibhuku lentfutfuko iphase uma bafaka ticelo etininini telive. Ukuthi namuhla site lana kutobafundzisa ngekwakha ticelo. Leticelo leti ngitona batitsatsa batimikisa kuma stakeholders. Lengikona sithemba ukuthi bayabasita ekuthenini tigcine tiphumelele phela leti lama aspirations abo labanawo ebhukini labo lentfutfuko. Sitawati sonke lokho ukuthi siyaye sibasite ngekwakha libhuku lentfutfuko lapho khona kunato tonke tinhlelo labafikise kutenta kusukela eminyakeni munye kuze kube iminyaka lesihlanu. So sithi-ke leto ticelo leto lena indlela yokuthi bati bachushiseke ngokuthi batawutibhala kanjani leto ticelo leto. Lokunye lesiyaye sibasite ngako-ke kulolu hlelo lwanamuhla ngiloko ukuthi sebatibhalile leto ticelo noma sebacalile-ke kwenta lawo ma-aspirations abo, batawulandzelela kanjani le misebenti labayentako. Lilunga lelibandla lentfutfuko Kaliba Joyce Sihlongonyane ubonge inkampani yaka-ISWAD ngekubacecesha balibandla lentfutfuko ngekubhala ticelo. Silibandla letentfutfuko lakaliba besivele singati at all nje, singakaze safundziswa ngekuthi ticelo sitibhala kanjani. Siyabonga nje-ke lamuhla kwekuthi ISWAD abambisene netinkhundla etatosifundzisa. Siyakholelwa nje ukuthi lasifundzise kona sitawuchubeka nako, sitotfola kusitakala, ummango wakitsi wakaliba utfutfuke. Umtfutfukisi waka-ISWAD Sindisile Tembe utsi lolwati lolutfolwa ngulesive kangeke libasite kutekulima kuphela, kodvwa lutawubasita kuto tonkhe ticelo tentfutfuko. Kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe, sisenhlangano Casino. Inkampani ya Petroleum iGulf ithi-ke ite emafutha lenele etimotolo etingungini tayo lokungupetrol, lesekuba ukuthi titeshi letitsite tingasakhoni kusebenta eveni. Kanti-ke loku kuvakele ngalo bukeke yona iGulf lapha eSwatini lechazile ukuthi petrol lomningi bemthenga eveni laseNingizimu Afrika, kanti nahulumende ulehlisile linani labangaliqupha eveni leMozambique. Petrol uya ngekuphela etingungwini tato tonkhe titeshi tekwetsa takaGulf eveni. Losabambe kuba ngumphatsi wenkampani lecuphisa emafutsa akaGulf, iGulf eSwatini, Fani Mthethwa, utsi vele kukhona lapho kushoda khona petrol, kantsi loku kubangwe kungatfolakali kwawo eveni leNingizimu Afrika. So what has now happened is the South African suppliers are reluctant to export product. The reason they are reluctant to export is because lama taxes and duties labawabhadalako as the product is moving out of the country, lama refunds awo akaprocesseki quickly by SARS, South African Revenue Service. So banama refunds laphendako abo 90 to 120 days. So the amount of money is involved semakhulu kakhulu kibo. So they've opted ukuthi no, rather than continue to engage SARS whilst the bill ikhula yema refunds, kungcono beme bamise lama exports and focus on solving the problem labanayo na SARS. So as a result of that, thina sesiyasafarisha ngoba they are not renewing supply agreements. Mthethwa uchaza ukuthi kutawendekani manje. Bagcina basinika only about 50 plus minus 50% of what we asked for. So yes, siyakulanza from this coming weekend, but already lokuthi kungu 50% kusho ukuthi ngeke siyicedze le nyanga. We will need to come back again to government to plead for more volume. Unfortunately, that's not how the industry should be working, ngoba lama volumes kufuneka wasecure a month before. Kulendzaba lena, hulumende ufuna emagaraji atsenge petroli emaveni langephansi kwenhlangano yekutsengiselana kwemave lasendasi neAfrika, iSACU. Nkulumeni yasecingweni, umchumanisi welitiko letemafa nesive Sethabile Dlamini utsi iGulp iniketwe imvume yekutsenga ngetudlwana kwalokufanele ukuthi ikutsenge noma ikungenise lapha eveni lokuchamuka eveni leMozambiki ngenca yekubona lesimo lebhekene naso. Lelitiko litsi kutsengwa kwapetrol eMozambiki kunemtselela longasiko muhle emalini letfolwa live esikhwameni sakaSACU. Ndzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Kutemidlalo, umengameli wenhlangano yemidlalo we-Q Sports Muntu Dlamini utsi-ke kwesekeleka ngetimali kutawenta kutsi badlali labangeneleka imidlalo yema-National Championships batimisele ngalokwecile. Dlamini bekakhuluma-ke nakwasukumisa le midlalo ngalokusemthethweni. Kuye kuthi njalo nakuphela isizini yemidlalo yema-regions ngaphansi kwe-Q Sports, labo-ke labahlabene bese-ke bangenela imidlalo lemikhulu yelive, ema-National Championships. Le midlalo kube isolo idlalelwa ngaphandle kwekusekelwa ngetimali. Kepha-ke lo nyaka loko sekushintshile, njengoba inkampani ye-Bob Investment seyisekele le midlalo ngemali lengu-15 000 emalangeni. Mengameli wale nhlangano Muntu Dlamini uthi lokhu kutowenta ukuthi labadlali badlale ngalokukhulu ukutimisela. Sikukhutsatako-ke ukuthi sifuna ukuthi lama-championships ethu akhokhe the best players labatoba i-true reflection ye-standard of play la Swatini. Sitawutama ngayo yonke indlela sibambisene nema-regions lokuthi vele sikhokhe the best players labatawusirepresenta kahle kuwo onke lama-categories. Ngingangeta-ke ukuthi-ke lokuthi bese Boab soveta leli cathale lelibhekile leli ngikolo kutasisita mbamba lokuthi labadlali bafake amandla bonke, such that nawuwine la vele siyati ukuthi uyicream, utakhona kulimela live kahle. So siyabonga nje Boab Investment ngoba sesitawuthola the best. Umcondzisi walenkampani yeBob losekelele imidlalo Nathi Fakuthe uthi lena-ke indlela yabo yekubuyisela esiveni, njengalokhu emaSwati ayabasekela, kanti vele nayo kungumdlalo lekawutsandzako. Le midlalo ibheke ukuthi icale kule mphelasontfo, kanti kutoba nemacembu phindze-ke kudlale ngamunye. Lebukela umsakato weSwatini TV kutemidlalo, ngiphathizwe Msibi eMbabane. Bongosinga temidlalo, asitibambe lapha-ke indzaba tekucala talo mhla ekuseni. Sibahlele etimakethe, nasibuya siyachubeka nalolu hlelo. Baba, nangemali. Seke ngikhumbulile. Hamba nje ekuseni sengibuya ngikhumbulile. Basisita-ke mfana, mfana. Ngoba bese kukhala libhungane la. Yonke tindlu zahlahlala empty. Uyayibona le ndzawo. Basita ke laba kahulumende kusho basinika labantwana. Kanti vele nangemhambo itolo. Bantwana bebakhulela kubantu abadzala. Umcele nakulomunye etatoni libatise ekhaya. Bantwa Bethu Foster Care, help raise the future. Bethembe thina. When you choose your adventures, you do so with an open heart and a desire for the unexpected. You embark on journeys to discover new worlds full of wonder. You choose a path to awaken your senses, a world to make you look up and realize just how inspiring this life can be. Arrive and awaken your heart. Explore life in ways only thought possible in your dreams. Discover just how far you'll go to expand your understanding of life's greatest mysteries. There's just one place on this planet with so much to offer. Now is the time for you to have the royal experience in the kingdom. Sanibonani Maswati Lamahle, libito lami nguMthandazo Mkhwanazi, and you are tuned into a brand new show on Eswatini TV called Street Quiz. Street Quiz is a show that is aimed at finding out just how well you know your beautiful country and just how well you travel. Now, the beautiful part about it, and that is my favorite part as well, is you get to win a special prize. Now, that could just be money or a little something, something extra. As for me and my team, ngitanibona every week from here just as long as you tune in and nangibona estradini ngicela ungangibalekeli. Travel, play and inspire. The all-new season of Buhle Bethu is back on your screens with your girl, Nompumelelo Dlamini. Of course, we have a new face in our team, the ever so cheerful Neliswa. That's right, Bhumi. This new face is ready for fun and adventure in the beautiful kingdom of Eswatini. I'm so excited to be part of this show in this season. We are the squad that is ready to travel and explore safely in this new normal, the COVID-19 era. That's right. Don't forget to post your pictures on your social media pages and tag us. Who knows, we might just join you on your next trip. Join us and be part of the Buhle Bethu squad as we travel, play and inspire every Saturday, exclusive to Eswatini TV. You can watch the latest episodes of the show on YouTube or download the Eswatini TV app to keep up to date. I mean, God had to go at me a number of times before I finally swallowed this. Because we just have such a wrong mindset about what God expects out of us. And you know what religion is? Religion is what we think God expects out of us instead of us looking at what he's done for us. We have worth and value not because of what we do, but because Jesus died for us. Because we're no better than anybody else. Anything that we are that in Christ, or we're nothing at all. And I enjoy ministry so much more now. I'm so comfortable, and I love God, and I like myself, and, you know, I don't care what you think about that, but I just like myself. You know, I spent enough years hating myself. I'm done with all that. Amen. Mbukele, siphindze sikumukele ehleleni kusile breakfast show. Nawe siyakumukela lo sandza kusivulela. Sinaye lapha sihlalo welibandla letekutfutsa sive, i-Road Transport Council, babe Sihlangu Nhlabathi. Sitakhuluma kabanti-ke lapha ngato tindzaba te-public transport, njengoba takhumbula ukuthi kusukela emalangeni lamabili landlulile kube nekuthikabeteka nje kwekuhamba kwebantfu labasekwakhona e-bus rank labaya etindzaweni letehlukahlukene, kakhulukati kaManzini. eManzini kanye nalapha eMbabane. Siyakhulumisana naye lapha babe Nhlabathi kuva ukuthi ngabe vele mhlambe balibandla nguyiphi imetamo labayentile kuzama kuvikela lokhu nokuthi sive sikhona ukuhamba kahle. Siyade ukuthi ke leli bandla lihlangene neliphina ndvunankhulu itolo kukhulumisana ngato letindzaba. Sikuvusele sikumukele babe Nhlabathi. Sisakhuluma nje ngawo umhlangano wakho na acting PM babe Masuku lebeka nguye itolo. Nihlangene nakhuluma, ngabe vele mhlambe ama resolutions laphumile kulomhlangano athiteni? Asibonge ukuthola leli thuba. Umvu mhlambe akacale ngekucolisa esiveni, kakhulu abantu bagibeli labagibela i-public transport nalabanye nje labaphathamisekile nemabhizinisi kulamalanga lamathathu. Ngitawuthi mathathu ngoba kucale eMalkerns, kwabe sekuba khona eKamanzini, eMbabane naseSpiki, ukuthi sicolise kakhulu nje kuloko kwentekile. Siyethemba ukuthi into le lengeke iphindze iyenteke uma sichubeka sikhulumisana kahle. Mhlawumbe ngisangena kule kukhulumisana kwethu, ngingayicala ngokuthi sititfolile tikhalo letilethwe inyonyane kutsanti. Bativeta tikhalo, satibuka, sakhandza ukuthi tikhalo letinye noma letiningi tivele tihambelana nathi temcashi nesisebenzi, kodwa bakhona leto tikhalo letidzinga ukuthi sitiyise kuhulumende, siyobukisana ukuthi ngabe leti tikhalo leti singasetana kanjani. Ngiko-ke bese siyavumelana nale nyonyane lehamba netisebenzi ukuthi vele kuyadzingeka lokuthi kuyokhulunywa nahulumende. Siyile-ke kuyokhuluma nalo bekamele ndvunankulu, umhlonishwa babe Masuku. Wacha, wafika wasimukela kahle, wahlane, sakhuluma, sabhoboka konke lebeside ngako, saveta buhlungu bemaSwati, saveta buhlungu betisebenzi. Basilalela ke vele, saphendulana la siphendulana khona. Loku nawuyile ke kumuntu umikisa tikhalo, lokunye ugadze ukuthi akuphendule nyalo vele, kodwa lokunye ugadze ukuthi akuphendule ngesinye isikhathi, ngoba letinye timo tiyadzinga kutsatsiswa, noma lokunye ngeke kwenteke ngaleso sikhathi leniye ngaso nine, kwenteka ngemva kwemalanga. So letinto sitibukile, betitiningi tona, tiningi nanyalo, kodwa ke sabuka ukuthi awuleti emalanga lamabili ngabe setentekile, leti liviki ngabe setentekile, leti ngemaviki lamathathu tabe setentekile. Ngibekise nje, kunetindzaba letifana bo imholo, lokuthi umholo awunyuke uye ku-4000 usuke ku-2000. Sathi awuloko kungcono sekuvele kusomvele yakhona liyagicika, ngoba lokho kunendlela yokwenda, kune-wages council le bese bakhona yaka transport la kuhlangana khona sisebenzi nemcashi. Inhlanhla ke lesinayo, laba labamele tisebenzi labakhona nyalo ngibo futhi labakhona kuleli bandla la kukhulunyiswana khona, sho ukuthi indzaba isetafuleni. Kwathiwa ka cha, akwenteke ukuthi ayiphangiseke le ndzaba, ngoba nje nabaye solo bayayihlalela, bagcina nje emavikini lamabili, solo bahlala bayakhulumisana yona. Timvelo efana bodlela ntongeni tiyadzinga lokuthi tingumthetho, akusinto lekufuna ukuthi ngabe siphikisana ngayo nje ukuthi uma uqasha umuntu udlela ntongeni awulibhadali. So nakhona sibuka ukuthi asiyende phela indlela yokuthi udlela ntongeni alibhadalwe, atozuza nesisebenzi ngendlela yakhona, ngoba umthetho vele uyamvumela lokuthi akalithole leli ntongeni. Nako khona lokho sithite ngeke sikwende sisodvwana, sitawuhlala nonyonyane sikubuke ukuthi singakwenta kanjani ukuze kwenteke kahle. So nje angichaza nje ukuthi tiningi letinkinga, letinye tifaka amaphoyisa, letinye tifaka umgwaco, kuningi nje lesikukhulumile, kodwa nje nasemukeleke kahle, sabeka konke, sabe sesiyesuka, ngoba phela besithunywe bantu, futhi sithunywe abantu nje na kunebantu bebakhalile bede batokhala baletha leyo maphepha. Sahamba, sathi ngeke bese sithi awu sesikhulumile nandvunankulu, sale sihamba nje siyomemedela esiveni lokuze sesicedzile. Sahamba sayohlangana netinyonyana. Uma nihlangana ke, umvu nje ngacala ngokubonga. Libandla lele belihamba nababe Sticks eNkambule, lo ngiyelo hamba netinyonyane, ukuthi ngitsandzile indlela le professionalism laba lesisebenze ngayo lendzaba, nendlela lesivulelekene nayo. Nanikhuluma vele awukagathi ukuthi nanidalo kanivumelane, kodwa laba besingavumelani khona besibanako ukuthi ngoba sivumelani kuloko asikwente nje. Sabamba umhlangano ke, sabukisana netintweni, sabona lokuthi ekugcineni kuyadzinga lokuthi sitisebente letindzaba ngekuphatima kweliso. Sabuka kodwa ukuthi awu, ingabe ngeke yini ukuthi lokhu sihleti nyalo sithi sathi hawu, safuna kukhushulelwa emaholo, sekhanze libhange seliyithethe le moto, sekhanze ukuthi lo muntu naye lo ufuna kukhushulelwa emaholo, sokude la awusebenza khona, sekude le mali. Sathi as much as letinkinga tikhona, nalo naye lo sebenza la motweni nangahleti angasebenzi, kusho ukuthi sitawugcina phela kubede inzuzo ayitholako, sekulimala ke lala ondliwa nguye nalolo wondliwa ngimi lekhaya. Sathi awu, ayilwe ibe yihla. Sivumelene nenyonyane ukuthi asivukele emsebentini, tintfo letinye setawutikhuluma sisahamba. Kuningi-ke vele lokuthi lesisatokusebenta nalamhla nje, kukhona la kufuneka siye sihambe siye khona nenyonyane, siyochubeka nalo msebenzi le besichubeka nawo itolo. Siyachubeka umvanga wathembisa emaswati ukuthi sivumelene vele ukuthi sitawuvuka siyosebenza emgwacweni lamuhla. Tikhona nje timoto namuhla emgwacweni langa lonke, ngiloko lesingakugadza bamhlabathi? Yes, siyacela ukuthi Nkosi yami timoto tibuyele emgwacweni, tibe khona lilanga lonke. Siyethemba ukuthi titaba khona, kodwa ke sikushito lokho, kunetivunguvungu letikhona emigwacweni, ngoba uma sekunento nje bese kuba ningi lokho okuchakelakho lekuhanza ukuthi akusahambelani naloku besikusho thina, ngoba thine sibuke tikhalo letilethiwe, sisebenza tona, kodwa uyawukhanza ukuthi sekunemvulo omunye losangena, sowungena sowushaya imoto, lomunye sowumisa abantu emgwacweni, sowuthatha imali, sowendani. Lokho akusasiko lo mhlambe besikusebenza, sengumsebenzi mhlambe usebenza ngilabanye. Thine besibuka ukuthi imoto tibuyela njani emgwacweni. Uyawukhanza ukuthi imoto sikubonile itolo kudelegiwe, kungakateleki transport, but sibona ukuthi ebus rank kusuke njena kusuke sekude imoto ebus rank, lapho sisuke sesiphephisa leti moto, lokuthi ke imoto ngeke phela sibona ukuthi kunemsindo, imoto bese siyachubeka iyeme ebus rank. La shothi nabe kutawendeka lokho, kuyabe ukuthi sekunesimo lesi sisehlula, but ke siyacabanga ukuthi sekutabe kungasiso isimo saka transport. I-transport ivumelene ukuthi itawubuyela emsebentini. Ngiyathi kona ukuthi bese bazi nababona imoto etiphuma ebhasini, bese kuthiwa hawu, transport seyitelekile, kanti sikwendile itolo, sikwendile kuthandi ukuthi nase sibona ukuthi sekunebantu labafuna kungena balingise, noma bengene bafune kulingisa lo bekwendeka itolo, bese ke siyatikhipha timoto setihamba setiyohlala la tingakhona kuphepha khona. Kungaba kucolisa njena esiveni nekucolisa kubasebenzi betimoto mhlambe ngetinto nazi lesingakatendi kahle. Sitena sihleti vele sabuka ukuthi kuningi besingakwendi kahle, but sabuka ukuthi asisacathula kona, sesithe lesikhathi sikhona, kodwa ke tive betimayekelela nje, singatendi ngalendlela lekufanele tendeke ngako. Singaba kucolisa banakethu labasetimotweni, siyethembise ukuthi sitinto titawulunga. Okay. Baba Nhlabathi, kuna naye lo lositshele ngayo nje lo sasanza kuyithola ukuthi kamanzini kwangathi sekunebantfu labangekho ngaphansi kwenu lasebangathi sebavala umgwaco ngale kubohelehele. Mhlambe na ungasiniketa sithombe nje saloko lokuchubekako, lokwentekako khona manje. Yes, umva ngaveta nje ukuthi sesiyihlolile imigwaco, sabuka lokuthi kuhamba njani. La siva khona ukuthi kunenkinga kumgwaco losuka kaHelehele uye edolobheni, lokuthi kunebantu lesebemile bavimba timoto kakhulu, emabhasi nemakhumbi, ukuthi akehlise abantu emigwacweni. Sesikubikile nasemaphoyiseni ukuthi akasambe ayosibukela. Kufuthi siyethemba and futhi siyathi ukuthi labantu laba akusesibo laba ke be public transport, sebantu nje nala basebe. Sithathe amathuba ngoba kubuka i-public transport ibukeka njengebantfu lo labangasebenziseka masinyane, kanti i-public transport ite netikhalo, letikhalo tayo nabo badzinga ukuthi tikhulunyiswe. Angicabangi ukuthi i-public transport itawuthi, "Hey, vele sitawuhlala phasi inyanga yonke singasebenzi." Kube kufunakala ukuthi siphile, ngoba indlela yokuphila yaka public transport ukuthi kuthumele imoto ilayishe umuntu. Akufani nokuthi awu, ngiyadi mina ukuze kuphele kwenyanga noma ngingema ngayithola imali lapha ngilenye umsebenzi lelo siwendako. Yeah, usakhuluma nje ngato imali, baba Nhlabathi, ngabe vele mhlambe nakwenteka nje timvu leti kanjena, nakwehliswa abantu emabhasini, nakude timoto kuma-bus rank tingalayishi abantu, ngabe vele mhlambe kumlimata kanganani nje, kusilimata kanganani nje umphathi waleyo khumbi, ulahlekelwa timali letinganani? Ito nje sithe nasihlangene kwaba khona la labathi labasithupha bathi timoto tabo sebathembisa ukuthi ithathe, ngoba kukhona mhlambe siboleka imali etindzaweni letehlukile. Kukhona la siboleka khona imali ukuthi awu, ngiyobufaka imali wonke malanga letsite, noma ke ngiyayibhadala ekupheleni kwenyanga. Ukhanze ukuthi naku inyanga kuyophela inyanga nje, nasingachubeka simo kusho ukuthi timoto letiningi titawugcina vele tithethwe. Itolo ke ngesikhathi se-COVID sikubonile, mina njena ngibhale incwadi letiningi, sakukhuluma nemabhange ukuthi awu, Nkosi yami, akasibonelele, naku simo sinje emhlabeni wonke. Siwabonge amabhange asibonelela, kodwa ke nawo atawuhamba hambe agcina nyalo asangakhona ngoba nawo lokhu kuyawa affect. Sacela nge-COVID, sibuya ku-COVID sesiphela, sesiyaphefumula, sesiyawubuyela siyobhadala emabhange, sekuvela naku lokhu lesekusivelela nyalo ukuthi vele ibhizinisi yaka transport ifile. Uma singachubeka sithi nyalo akumiwe, kusho le bhizinisi kutawugcina sekude. Ukhanze ukuthi lokhu sesithi siyakufuna ukukukhulumisa sekugcina sekude sizathu ngokuthi sekude leyo bhizinisi. Yeah. Ingabe vele mhlambe nabenta lobuvunguvungu babo, baba Nhlabathi, ingabe bayanatisa yini icala kokuthi siplana kwentana, ngoba nje nivele nibone ngabo nje, nasenibone ngabo, simo leso lenisi controla kanjani nje ezibaphathi? Hey, kulukhunyanyana ka public transport. Siyazi ukuthi uma ufuna kuma ucale uyocela edolobheni, ufake nencwadi ukuthi ucela kuma. Libandla laka transport livele livuke, uva ngalo nje ukuthi awu, kusasa seyisukile, uthi ugijima sesakuhlala nje nalamgwaqweni ukuthi si ubugijima njena usenzana. But njena asibonge lokuthi njena lokwanyalo, as much as bavuke bakwenda, kodwa babone kumcoka nabo sababete masinyane batositshela letinkinga, sitokhona sithi kutilungisa. Kona vele ngichuzasha angeke njena ukuthi awu, nathi tinkinga tetfu sicela niyotikhulumisa, bese naningabuyi noma naningathi khulumisi sitawube sesiyema. Akukavami kuba nalelo hlobo lolo ka-public transport. Okay, kubuda nje baba Nhlabathi ukuthi ngabe vele mhlambe nangenteka nje lelo phutha kube naletivunguvungu, kukhanza ukuthi sekuba bede imoto e-bus rank, naso ke sive sesidinga ukuthi sikumele siwalk, ngabe vele mhlambe kude ikhona indlela ukuthi mhlambe ngakhona kusita leso sive? Kuba lukhuni ngoba njengoba sisho ukuthi bese kuba nemathambela ngodi. Sikubonile nje itolo nje, sinami ngikubonile mathupha, ikhumbi ilayishe abantu emini, yagijinyiswa imoto, yafike yayimisa lapha kumalagwana, seyakehlisela abantu imoto njena i-private car lokho kuyi-Toyota Conquest, yafike yathi abehliswe labantu. Lo mshayeli kukuningi lo bese kuyavela, so uyadibuda ukuthi ngabe lo muntu ohamba ngaleyo moto uka public transport noma ukuphi. Kungaba ukucela nje emaswatini ukuthi Nkosi yami, siyacela lokuthi lo msebenzi wa public transport nawo uhlonishwe njengaleminye imisebenzi, abantu bavumeleke ukuthi nabafuna kusebenza babe nalo lungelo lokuthi bona basebenze, yes, bangabe sebayahlukubeteka nangabe basebenza. Kona kuyinto lelikhuni, kulukhuni lesimo lesikiso, akuseso simo lesilula, simo lesilukhuni nathi lesisibonako lokuthi silukhuni, kodwa ke siyezama kancane kancane ukuthi mane tintfo tenteke ngendlela lesifisa kusitenteke ngayo. Yeah, siyathemba ukuthi konke kutawuhamba kahle namuhla babenhlabathi imbukeli. Besikhulumisana lapha naye sihlalo welibandla letekutfutsa i-National Road Transport Council, babe Sihlangu Nhlabathi. Yachaza nje isimo lesichubekako emabhasini lapho etimotolweni letilayisha sive. Sitakhumbula nje ukuthi kulamalanga lamathathu lendlulile kube nekuthekameteka nje kokuhamba kwaso sive, kepha-ke lapha babenhlabathi uqinisekisile ukuthi labo bemakhumbi bayabuyela namuhla ema bus rank noma kanjani sive sitawukhona kuhamba kahle ngalokukhululekile. Saselikhefu, nasibuya sitawuchubeka nehlelo. Why should we pay our TV license? The content on our local television is actually more up to date. The industry is enhanced. It is a criminal offense not to pay your TV license and attracts a fine of 500 emalangeni or 6 months imprisonment. And the industry is definitely blooming, ladies and gentlemen. So that's what we have for you. But we'll be right back just after the break and we'll give you more of Miss V. I pay my TV license. That's why I can enjoy the benefits of an enhanced industry and keep track with recent transformation. Mommy, who pays for a TV license and what are they paying for? The owners of TV set and gadget with a tuner like DVD set have to pay. Pay your TV license at Nedbank with the details provided on screen. Or use your cell phone via the mobile money pay. You could also visit your nearest post office and pay there. Pay your TV license via Eswatini Mobile Imali. Any TV device retailer can purchase a license to trade. Pay your TV license and enhance the industry. Your favorite music show is back. We're bringing you the hottest music videos and live studio interviews with your favorite celebrities. We're giving you a front row seat to the latest fashion trends as well as your weekend gig guide. Join us live on social media and call in to send in your shout outs. Catch This Weekend Eswatini every Friday at 5:30 p.m. live on Eswatini TV. You ain't on my swag. You ain't on my swag. You ain't on my swag. On my swag, swag radar. You ain't Hey, on my swag. girlfriend. You ain't on Call me. You ain't on my swag. Hey, my name is Gigi Cunningham. And Gigi's a movie star I haven't seen in my life. I came here and say, hello everyone. This is who I am. But let's go. Ooh, ooh, hey. Ooh, ooh, hey. You ain't on my swag. On my swag radar. Pay your TV license quickly and easily with MTN Momo. Simply dial *007*3# and select option 8 for TV license. Enter your national ID number as your reference and the amount you wish to pay. Then enter your PIN to confirm your payment. Once your payment has been made, you'll receive a confirmation SMS of your payment. If you're a first-time payer, you get another SMS for your TV license. So legalize your entertainment from the comfort of your home. Pay your TV license the easy and convenient way with MTN Momo. Everywhere you go, MTN. Tani malanga. Emalangeni bonkosi, thena emalangeni bonkosi, thena emalangeni chocolate. Nangithoba ngitshitshona ngithanda levo ngicala kabusha nangilove love bonkosi. Usafaka una R20. Kude mnethu mani ngathi Lo gifted ke kokusebenzisa uthi awukhona uphila ubeke isinkwa etafuleni. Mina sengimelele umngane wami bese sihamba sophanda. Shemu ngichashe maye mahle ebonile. Ngafuna ukuthi le project ingawa ngikhona nami ngoba angisiwo umuntu lothanda ukuthi into ingafa ngikhona. Isine life lesiyakiyo umuntu ngangemuntu kuyafuna at least abe nawo 3 ma skills in life. Mina ngibonga kakhulu ngoba solo ngacala kusebenza lo msebenzi abagcina ngengisapota labantu. Mbukela, siphinde sikumukele ehlelweni kusile Breakfast Show, sijongene etindzabeni tetfu tesibili. Ndvunankulu Cleopas Dlamini uthi live leSwatini likhonile kuzuza abahlanyele timali embukisweni wemave emhlaba eveni le-United Arab Emirates lowatiwa ngele-Dubai Expo, lokutawusita ukuthi likhone kufeza imigomo yalo. Ndvunankulu abekhuluma eKing Mswati the Third International Airport nakabuya kulela live. Akhuluma esikhumulweni setindiza iKing Mswati the Third International Airport ngesikhathi abuya embukisweni wemave emhlaba lowatiwa ngele Dubai Expo, Ndvunankulu Cleopas Dlamini uthi leSwatini kukhulu lelikuzuzile ngekungenela lo mbukiso. Kuningi-ke live lakaNgwane letakuzuza ngekuya kulo mbukiso, ikakhulu ukuthi sitshele umhlaba ukuthi la ke sikwentiwani kutemabhizinisi, siphinde sibatshele futhi ukuthi live lake silime njani nangabe bafuna kutoyenda ibhizinisi la. Nathi-ke sifunze ngithi makethe nje ukuthi uma ngabe kukhona lesifuna ukukuthengisa ngikuphi lapha singathengisa khona, nokuthi nje kudzingekala ini emaveni lanjani, kukhona ini kuwaphi emave. Ngokwase kuba khona umhlangano nje lokusho ukuthi bosomabhizinisi bakithi bebahlangane nabo osomabhizinisi bale lapho-ke live lakithi lalimele indvuna nathi nje lengihamba nato yaka-tourism, yaka-foreign affairs, yaka-sports and culture, public works. Kwakukhona-ke nabo somabhizinisi nje labamele emabhizinisi noma labakhanga emabhizinisi, boSIPA, bo-tourism authority nalabanye nje labaningi labebaphela bebede kulo mbukiso. Lo mbukiso-ke ubheke ukuthi utawuhamba tinyanga letisithupha, kusho ukuthi taze kube nguMarch kulo mnyaka lotako, tabe kuntshintshwana-ke kwehluka kwenyuka. Siyethemba-ke ukuthi live lakithi lama-products lahambile batabe bawantshintshanisa nje kube kusho kukhombisa lehlukene ngelilanga. Siyabonga-ke, siyadvumisa inhlakanipho yengwenyama ukuthi kukhanze kufanele ukuthi nakuhlangene emave nje live lakaNgwane nalo lingasaleli emuva, ngoba phela ngiyona ndlela lesingakhona ngayo ukuthi siphakamise umnotho. Emave langenele lo mbukiso angu-190. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Wendlangamandla nginambongwa Dube Esikhuphe. Ndvunankulu Cleopas Dlamini wekhuta sive ukuthi lapho sinetikhalo khona kungasetjentiswa bantfwana besikolwa, njengobe ngekwenta njalo kungabathi kabeta kakhulu bantfwana bagcina sebonakalelwe likusasa labo. Ndvunankulu bekakhuluma esikhumulweni setindiza King Mswati the Third International Airport lapho aphindze wanika sive khona tfologcina ukuthi uhulumende utabavikela bantfwana labasetikolweni labatimisele ngekufundza. Sekhona lena sivile basibikela lomele lobeka ngibambele DPM usibikele ngesimo lesikhona la lesasivele sikhona noma sihamba ukuthi ke kunesimo lapha kokuthi kukhona tikhalo kumbe lesetiphakeme kakhulu leqhamuka kube emateksi, kepha ke liningi laleto tikhalo kuvakala ngathi ticondzene tisemkhatsini walaba bemabhizinisi nalaba bacashi babo. Hulumende ke uyasita kuhlanganisa laba bekunene ukuthi Kube khona kubona ngasolinye, kumbe lokunye umuntu la ngakusho kungaba kwekhuta nje ukuthi sisacabana sisengakaboni ngasolinye, phela akungafakwa abantwana ekhatsi. Sikhathi lesi lesikabi kwekuthi bantwana bangaphuma etikolweni bayogijima emigwacweni. Asingabemuki bantwana litfuba labo nathi lesaba nalo etikhatsini letengcile, ngoba nawubatshela nje bantwana kusabashisa etikolo, bashiswe tincwadzi, lisasa labo litoba lihle. Kusebaleni kwekuthi akusiko kubakhulisa kahle loku, akusiko futhi kubatshela kahle, ngoba khona kusasa lokhu batabe bala emigwacweni sebaswele ukuthi baphila njani. Kwekhuta lokho nje, nekokuthi-ke hulumende utawenda konke lokusemandleni ukuthi labo labasetikolweni labadecide ukuthi bachubeke nekubhala noma nekufundza bavikeleke, ukuze ukuthi bangaze badisturbe ngilabo losebabone ukuthi bangede baqhubeka nekufundza. Kungaba ngiloko nje ukuthi siyashorishe live. Siyabonga. Lidolobha leNgwenya selitfule siteshi semaphoyisa lesisha esiveni nasemaphoyiseni. Lesiteshi semukelwe ngumphathi wemaphoyisa William Dlamini, lobheke ukuthi yetfule inkhulumo kulomcimbi indvuna yemadolobha uMntfwanenkosi Simelane. Indvuna yetindlu nekuthuthuka kwemadolobha uMntfwanenkosi Simelane icale ngekubonga lesiteshi lesisha semaphoyisa eNgwenya, yabonga lelidolobha ngekusinikela. Indvuna ivetile kutsi itawufuna kutsi libalele ngakuphi iyobika ngaloku lokwentiwe ngilelidolobha. Kube imali iyabunjwa, manje imali ayibunjwa, kepha hleze live kukhona lalingabona ukuthi liphuthatele lento enjani. I-hardship allowance yenu maphoyisa, ninemasoja, nine correctional, yincane. Ngagcina kung 20 noma 25% yemholo wenu. Letikhatsi setiyabita, ngabe vele iyale 60 idlalele ku 70%. Lendzawo le ibuqayi le, lamaphoyisa lataba lapha vele akafake amandla. Konke lokubuqala isango ngathi ibhamu lititoqitha kuthula kwalelive dingaqhamuka ngala. Umphathi wesifundza sakaHhohho uMntfwanenkosi Tsandzile utsi lesiteshi sitawuba lusito sibili. Sibonga Nkosi kokuthi laNgwenya njengoba sekushitiwe ukuthi sebaningi abantu labaLaNgwenya, sevele batakuvela ukuthi bahleti kahle, batakuvela ukuthi baphephile. Emaphoyisa makasedudane, makalakha emkhathini wabo, hayi nakusasedudane, ahleti lakhathi kube emaphoyisa eNgwenya. Lokusho ukuthi stebhisi lesikhulu kakhulu leso, ngoba uma ubuka Ngwenya kuthi kuphi eMbabane bekukhashane kakhulu. Umphathi wemaphoyisa William Tsitsibala Dlamini utsi emaphoyisa akasito titsa tebantfu. Sitimisele-ke ukuhlala la, sisebente la, sicela sive ukuthi asiphathane kahle. Mase kuphunyukile wena wekunene, sekuphunyuke ekuqaleni, vele nje uthathe lijazi lakho utinikela kuthendishe nje uthi awu bengithi ngiyasebenza kwabe sekuyangiphunyukela, ngakho-ke sengilethile emaphoyisa. Ungabaleki njalo ejali balaso ligegadini, lokho kutawenta ukuthi siphathane kahle. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela ngina Fortune Dlangamandla eNgwenya. Sesisondzele etinkulungwaneni letine sive lesihlala ngaphansi kwedolobha laseNgwenya. Lokhu kuvetwe ngumeya walelidolobha aphiwa inkosi Ginindza ngesikhathi yetfula tinhlelo tentfutfuko ngaphansi kwalelidolobha. Ngekwesekelwa nguhulumende, masipala welidolobha laseMankayane ube nemhlangano sikolwa ehhotela le-Happy Valley eZulwini kufundzisa baphatsi betinhlangotsi letahlukene talo masipala ngendlela lengiyo yekuphatsa lidolobha. Umphatsi walo masipala Maconda Madlopha uchaza kabanti ngalo mhlangano. Lesizokhuluma ngako lamhla imithetho lephathelene nekusebenta kwethu, ngoba ngaso sonke isikhathi nasisebenza funa sibuke ukuthi sisondzelane noma sente lokusemthethweni. Lapha nje lesitokukhulumisa ikakhulu sitokukhulumisa indzaba ya-ESPRA, because uma usebenza ngetimali te-public, i-accountability ne-trust is very important. Letimali tesive noma tahulumende netebantfu ema-ratepayers eMankayane sitisebentisa ngendlela legunyatwa ngumthetho yini noma siphume eceleni. Besitobonisana-ke nebakaSPRA lo ukuthi ingabe sikhashane noma sidvute kanganani kwenta lokho. Lokunye-ke lesite sitokubuka la ngekubambisana ne-Ministry of Housing and Urban Development, imithetho legunyata kusebenta kwema-councillors ne-management lesithi i-Urban Government Act ngema-councillors management code of conduct. Nakhona loko kwadalelwa kwekuthi sikhona kwekuthi sibambisane sisebente ngendlela tawenta kwekuthi nguloyo agijime elayinini lakhe kuze kube toba nokuthula nenchubekela phambili. Sibanjiswe-ke litiko ikakhulu kakhulu-ke kuloko kwekuthi njengoba kungibo labasibukile njenga i-mother ministry yethu, ngikuphi la sishoda khona, ngikuphi la senda kahle khona. Nakhona-ke sitholile ukuthi noma tikhona tincabekelwane lapha nalapha, kodwa-ke cha, atisito letinganani, bayazama ngayo yonke indlela ukuthi sisebente. Ngicabanga ukuthi ekugcineni kwale workshop kuningi nalokunye lesikufakile, sifake nabo motivational nabo conflict management, ngoba la kunebantu khona ngeke ihlale i-conflict ingabi khona. Sibonisana-ke tindlela ukuthi how best can those conflicts be managed in the interest of i-public and in the interest of lidolobha. Madlopha uthi batawuchubeka nekubuka tindlela tekucinisekisa ukuthi lidolobha laseMankayane liyathuthuka. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Wendlangamandla nginambongwa Dube eZulwini. Sicelo sengephambana kwetindzaba tetfu umbukeli, kanti indzaba lesisuka kiyo indzaba yakumasipala wedolobha laseMankayane lobekahlangene kufundzisa kabanti ngemthetho welidolobha kanye nengendlela lengiyo yekusebenta. Sijabulela kiyo indzaba yetfu uyaseNgwenya. Meya welidolobha laseNgwenya Phiwayinkosi Ginindza sowutfule licebo laleli dolobha letentfutfuko lekulicebo leminyaka lesihlanu kuya eminyakeni lelishumi. Kulokunye lakuvetile Ginindza kutsi babheke ukuthi kwakhiwe imitholampilo, kube khona nendzawo yekudlala bantfwana, kubala kulokunye. Sikhulumisana nabo bozakwethu ukuthi ngoba this is the main border post that links us to one of our most active partner in terms of import and exports. Through Ngwenya border post, we see over 70% of our imports and exports coming through this facility. It is our dream that Ngwenya will not only be a village town, but will also be an investment destination for investors who want to take advantage of our close proximity to the Republic of South Africa. Leli cebo laleli dolobha letentfutfuko litawenta ukuthi leli dolobha, njengekusho kwameya, ligcine selikhule kakhulu, likhule selilikhulu nje leli dolobha laseMbabane. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla, Nathambinkosi Mavimbela Sengwenya. Inkampani yahulumende lethuthukisa abalimi iSwade ngalesine kuleli viki ihlangene nelibandla lentfutfuko ngaphansi kwenkundla yaseHosia Kaliba ngemsebenti wekubafundzisa ngekubhala ticelo temisebenti yentfutfuko ngebuciko, lokuvetwe ngulo ngumtfutfukisi ka-Iswade. Umtfutfukisi waka-Iswade Sindisile Tembe utsi inhloso yalomhlangano sikolwa kuhlomisa ngelwati libandla lentfutfuko ekutsenini imisebenti labayihlelile ngephansi kwelibhuku lentfutfuko iphase uma bafaka ticelo etininini telive. Ukuthi namuhla site lana kutobafundzisa ngekwakha ticelo. Leticelo leti ngitona batitsatsa batimikisa kuma stakeholders. Lengikona sithemba ukuthi bayabasita ekuthenini. Tigcine tiphumelele phela leti lama aspirations abo labanawo ebhukini labo lentfutfuko. Sitawati sonke lokho ukuthi siyaye sibasite ngekwakha libhuku lentfutfuko lapho khona kunato tonke tinhlelo labafikise kutenta kusukela eminyakeni munye kuze kube iminyaka lesihlanu. So sithi-ke leto ticelo leto lena indlela yokuthi bati bachushiseke ngokuthi batawutibhala kanjani leto ticelo leto. Lokunye lesiyaye sibasite ngako-ke kulolu hlelo lwanamuhla ngiloko ukuthi sebatibhalile leto ticelo noma sebacalile-ke kwenta lawo ma-aspirations abo, batawulandzelela kanjani le misebenti labayentako. Lilunga lelibandla lentfutfuko kaLiba Joyce Sihlongonyane ubonge inkampani yaka-Iswait ngekubacecesha balibandla lentfutfuko ngekubhala ticelo. Silibandla letentfutfuko lakaLiba besivele singati at all nje, singakaze safundziswa ngekuthi ticelo sitibhala kanjani. Siyabonga nje-ke lamuhla kwekuthi Iswait abambisene netinkhundla etatosifundzisa. Siyakholelwa nje ukuthi lasifundzise kona sitawuchubeka nako, sitotfola kusitakala ummango wakithi wakaLiba utfutfuke. Umtfutfukisi waka-Iswait Sindisile Tembe utsi lolwati lolutfolwa ngulesive kangeke libasite kutekulima kuphela, kodvwa lutawubasita kuto tonkhe ticelo tentfutfuko. Kubika Sifiso Nxumalo, nguNasimuva Shongwe sisenhlangano Casino. Inkampani lecuphisa petroleum wakaGulf ithi ite lamafutsa etimotolo etingungwini tayo lesekubange nekuthi kube bede nasetiteshini tekwetsa takaGulf eveni lonkhana. Lokuselakala kwawo lo petroleum kucale kwenteka ngemsombuluko. Lenkampani ithi lenkinga ibangwe ukuthi ayikhoni kucupha petroleum eveni leNingizimu Afrika, kantsi nahulumende wehlise linani labangalicupha eveni leMozambique. Petrol uya ngekuphela etingungwini tato tonkhe titeshi tekwetsa takaGulf eveni. Losabambe kuba ngumphatsi wenkampani lecuphisa emafutsa akaGulf, iGulf Eswatini, Fani Mthethwa utsi vele kukhona lapho kushoda khona petrol, kantsi loku kubangwe kungatfolakali kwawo eveni leNingizimu Afrika. So what has now happened is the South African suppliers are reluctant to export product. The reason they are reluctant to export is because lama taxes and duties labawabhadalako as the product is moving out of the country, lama refunds awo akaprocesseki quickly by SARS, South African Revenue Service. So banema refunds laphendako abo 90 to 120 days. So the amount of money is involved semakhulu kakhulu kibo. So they've opted ukuthi no, rather than continue to engage SARS whilst the bill ikhula yema refunds, kungcono beme bamise lama exports and focus on solving the problem labanayo na SARS. So as a result of that, thina sesiyasafarisha ngoba they are not renewing supply agreements. Mthethwa uchaza ukuthi kutawendekani manje. Bagcina basinika only about 50 plus minus 50% of what we asked for. So yes, siyakulanza from this coming weekend, but already lokuthi kung 50% kusho ukuthi ngeke siyicedze le nyanga. We will need to come back again to government to plead for more volume. Unfortunately, that's not how the industry should be working. Ngoba lama volumes kufuneka wasecure a month before. Kulendzaba lena hulumende ufuna emagaraji atsenge petroli emaveni langephansi kwenhlangano yekutsengiselana kwemave lasendasi neAfrika iSACU. Nkulumeni yasecingweni umchumanisi welitiko letemafa nesive Sethabile Dlamini utsi iGulf iniketwe imvume yekutsenga ngetudlwana kwalokufanele ukuthi ikutsenge noma ikungenise lapha eveni lokuchamuka eveni leMozambiki ngenxa yekubona lesimo lebhekene naso. Lelitiko litsi kutsengwa kwapetrol eMozambiki kunemtselela longasiko muhle emalini letfolwa live esikhwameni sakaSACU. Ndzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Indvuna yesigodzi saseNkambeni emphakathi waseTfundini ngaphansi kwenkundla yaMadlangemphisi Mandla Mdluli sewulile wakhuta sigemegeme lesivelile kulesigodzi. Lokhu kulandzela kutsi mhla tisikhombisa kuyo inyoni indvodza nemkayo bakaMabunza babulawa ngesibhuku. Umphakathi waseThundini sewucele sive sakulo mphakathi kutsi sibeke imimoya phansi uma ngabe kukhona labangevisisani kukhulunyiswane kiwe nasetindzaweni letifanele hhayi kuthatha umthetho siwubeke etandleni tawo. Lokhu kulandzela kutsi kubulawe indvodza nemkayo yakaMabunza labaphocelelwa kutsi banatse umutsi wekubulala tilokatane iMaster 900. Indvuna yemango waseNkambeni Mandla Mdluli ucele sive sebeNguni kutsi sibeke imimoya phansi njengoba bomsolwa sebavele basetandleni tawo emaphoyisa. Kade nasigegaba lesivelele livephile lapho kubulewe khona abantu abadala kulo mango lo bese igegaba lesethuse kakhulu sisive sakaNdwandwe kungiko-ke sibone ukuthi asihlangane nalo mango sitosilila sindlunkulu kulo monakalo lenje ngoba into enje ilichilo eveni siphinde futhi sikhude lokuthi kuvamile tinto tiyavamela ukuthi phindza lapho kuye kuvaleka lo monakalo lonje kufa lokunje bantu banetihlobo khanza sekuba khona lokufuna ukuthi baphindzisele kube khona kushiselana nokubulalana sitokhuta lokho nje emsakade lapha ukuthi eyi amanele live lakaNdwandwe ichuba inhlonipho embili ulandzele umthetho ngani ngoba labo labagangile labomsolwa sebavele basemaphoyiseni. Indvuna yenkundla yaseMadlangambisi Mkhondvo Maseko ithi bayinkundla bayawekhuta umoya lofana nalona. Iyakhutsata kutsi uma kucatshenwe labo labacabene abakhulumisane. Lesigameko senteka kani akukapheli tinyanga letimbili emphakathi wakaGucuka ngaphansi kwalenkundla kwabulawa indvodza nemkayo bashiselwa endlini. Inkundla ngasithatha lethuba nje kuba sisibonge ukuthi umphakathi waseThundini nemphakathi wakaGucuka siwubona usukumela etulu kwetehlakalo letikhona. Nathi silila nawo lo mphakathi naso sive sonke lesikhona la enkundleni yaseMadlangambisi kuloku lokuvelako ngoba nabakithi nawubuka abantu abadala abahamba ngalolu hlobo kusho ukuthi leli ve kude lapha liya khona ngoba abantu abadala ngabo baye basinike nemilando waleli ve esuke sihleti kulo netindzawo tonke ngabo lebatatiko. Ngiyacela nje ukuthi nabathi nangabe kukhona lokukhona loku mhlawumbe singaboni ngasolinye sikhulumisane phela sithintsela abafanele kuze sizokhona ukukhulumisana singabe sesingena emandleni singawuphathi umthetho ngetandla. Sive sakulomphakathi sicele umbutho wembube kutsi siwubambise uma kukhona kucabana emimangweni usukumele etulu kute kugwemeke tehlakalo letifana nalesi lesehlele umndeni wakaMabunza. Etindzabeni teSwatini TV nginguNkosi Magagule Buhlebiyeza. Inhlangano yebalimi labalima inhlanyelo sicandvulo sabomake endzaweni yakaLanga sebabonga litiko letekulima ngekubasita kabanti ngemtsetfo lowubenta kutsi batitfutfukise basalima inhlanyelo bayilimela kuyibeka ebhange. Lenhlanyelo lapho labanesifiso sekuyolima bangafike bayitfole khona lenhlanyelo. Celiwe Gamedze lokhulumele sicandvulo sabomake utsi bona bebangati kutsi bangazuza ngalendlela lesebafundziseke ngayo kantsi loku kuvete ngesikhatsi umcondzisi welitiko letekulima Nelson Mavuso ayovula libhange lenhlangano lenhlanyelo yesintfu kaLanga. Umcondzisi welitiko letekulima Nelson Mavuso utsi balimi labalima inhlanyelo bayilimele kuyoyifaka ebhange lenhlanyelo babonakala bete lwati lwekwekutsi bangazuza kanganani kulokulima kwabo inhlanyelo. Mavuso ukukhulume loku ngemuva kwekutsi akhulumisane nenhlangano sicandvulo sabomake labalima inhlanyelo yesintfu bayilimele kuyoyifaka ebhange lenhlanyelo kaLanga. Lekufanele sisikucinisa ngumtsetfo welilungelo lalomlimi kulento la yendile la bathi i-farmers rights labanye lapho lomlimi lo participate kugcina lento lekuyilondolota kufanele ukuthi angalahlekelwa uma seyithathwe ngumuntu onemali asawuvula inkampane asakhicita lokuningi. Emthethweni ke welive kuyavumeleka ukuthi lowo mlimi lo ayiregister le product yakhe nalo nto oyithatha la aphinza register ukuthi ngiyokwendani. So for every kilogram la tal multiplier alithengise and make profit, leyo farmer leyo must benefit. So nguloko i-intellectual property legislation leyo lesiyisebentako laveni kuze itovikela. Kodwa-ke balimi labaningi bebangakwati sibanalo lilungelo lokuthi loku nje ngeke sekukhanze sekubitwe sekuyinkampani Mavuso Company seyithi inale product because ayizange yaparticipate nayisadevelopha le material. So lo mnikati wayo lo holder le intellectual property is the source. Kufanele ukuthi sikwente lokhu, siyakwenta-ke naka-SADC region tintfo leti kanjalo ukuthi labalimi bavikeleke. Lokhulumele inhlangano Sicandvulo sabomake Celiwe Gamedze ubonge kakhulu etiko letekulima ngekubavula kulokunyenti. Kakhulu nakudirector nakasikhanyisela ngalendzaba yokuthi sibalimi betinhlanyelo tesintfu siprotected ekuthenini sibe nawo lokufundziseka ukuthi inhlanyelo yethu siyiprotecta njani, kungaze kuchamukela abamhlophe batosimuka le nhlanyelo yethu, ngoba sivile nasachaza athathe le nhlanyelo yethu acele lokuncane bese uhamba uyoyitalisa yena bese uyibita ngeligama lelikhulu bantu bese bathenga le kuye bangasedi kithi. Sibonge kakhulu kusicelo-ke lesikhulu sibalimi basemakhaya betinhlanyelo ukuthi siyamcela hulumende abe nathi asendele le protection order yokuthi sibalimi basemakhaya lesikhicita tinhlanyelo tesintu asibambe ngesandla asichushise ukuthi kufuneka sihambe la size sifike la kutokhona tinhlanyelo tethu singemukwa. Sicandvulo sabomake silima inhlanyelo yesintfu lemelana nekugucugucuka kwesimo selitulu. Inhlanyelo lefaka ekhatsi tinhlumaya kulokunye. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa, titfombe nguThemba Shabangu kaLanga. Asenimukele tindzabeni temidlalo. Umceceshi welicembu le-Royal Leopards Edwin Mathebula uthi badlali bakhe balungele konke labatokubhekana nako e-Angola basaya kuyongenela imidlalo ye-CAF Champions League nelicembu le-Sagrada Esperança emlenteni wekucala wale midlalo. Licembu le-Royal Leopards kulempelasonto liyongenela imidlalo yesibili ye-CAF Champions League lapho litotfolana khona neSagrada Esperança yase-Angola. Imidlalo yase-Afrika-ke esikhatsini lesiningi iye ibe nekungaphathani kahle kwamacembu nakaya kulelinye live. Umceceshi welicembu le-Royal Leopards Edwin Mathebula uthi bona-ke bakulungele loku njengaloku sebabuye naseZambia. Mathebula uthi bayile koncoba kulo mdlalo wekucala e-Angola. Oh, ngicabanga ukuthi from le game yaseZambia neSesco, ngicabanga ukuthi yabasifundo ukuthi because vele beyilukhuni khona lapho kule mdlalo ama-mind games, but bakhona kuba-strong, babuya na-result ekahle. Eish, okay, basically ngicabanga ukuthi esingafisa kuphela nawo kungaba yi-win, but uma ngabe kulukhuni, at least sibe asiyitholi i-draw, but sibe nayo goal away, nawo sifisa, but more than anything sitargete ukuthi come back siwinile. Kapteni welicembu Muzi Dlamini uvumelana naye umceceshi wakhe. Iteam i-ready kuko konke. Ngicabanga ukuthi sijimisile umtimba, satijimisa netingcondo. Siyatilena la siya khona ukuthi asikayi kuyovakasha, sho ukuthi sigadze noma ngabe yini etawuvela endleleni. Kanti nje lokuma-mind games labangazama ukukusebenzisa, ngicabanga ukuthi sikulungele. Lo mdlalo lokutabe kungumlente wekucala utodlala ngemgcibelo ngensimbi yesine, kuthi umlente wesibili udlala ngemgcibelo evikini lelitako lokutabe sekuyinsimbi yesithathu. Lobikela umsakato weSwatini TV kutemidlalo nguPhathiswa Msibi eMbabane. Mbukeli, tiphetha tindzaba tetfu tensimbi yesikhombisa. Aseselikhefu, sitawubuya sichubeke nehlelo. When you choose your adventures, you do so with an open heart and a desire for the unexpected. You embark on journeys to discover new worlds full of wonder. You choose a path to awaken your senses, a world to make you look up and realize just how inspiring this life can be. Arrive and awaken your heart. Explore life in ways only thought possible in your dreams. Discover just how far you'll go to expand your understanding of life's greatest mysteries. There's just one place on this planet with so much to offer. Now is the time for you to have the royal experience in the kingdom. Sanibonani Maswati Lamahle, libito lami ngumthandazo Mkhwanazi and you are tuned into a brand new show on Eswatini TV called Street Quiz. Street Quiz is a show that is aimed at finding out just how well you know your beautiful country and just how well you travel. Now, the beautiful part about it, and that is my favorite part as well, is you get to win a special prize. Now that could just be money or a little something extra. As for me and my team, ngitanibona every week from here just as long as you tune in and nangibona estradini ngicela ungangibalekeli. Travel, play and inspire. The all-new season of Buhle Bethu is back on your screens with your girl, Nompumelelo Dlamini. Of course, we have a new face in our team, the ever so cheerful Neliswa. That's right, Bhumi. This new face is ready for fun and adventure in the beautiful kingdom of Eswatini. I'm so excited to be part of this show in this season. We are the squad that is ready to travel and explore safely in this new normal, the COVID-19 era. That's right. Don't forget to post your pictures on your social media pages and tag us. Who knows, we might just join you on your next trip. Join us and be part of the Buhle Bethu squad as we travel, play and inspire every Saturday, exclusive to Eswatini TV. You can watch the latest episodes of the show on YouTube or download the Eswatini TV app to keep up to date. I mean, God had to go at me a number of times before I finally swallowed this. Because we just have such a wrong mindset about what God expects out of us. And you know what religion is? Religion is what we think God expects out of us instead of us looking at what he's done for us. We have worth and value not because of what we do, but because Jesus died for us. Because we're no better than anybody else. Anything that we are that in Christ, or we're nothing at all. And I enjoy ministry so much more now. I'm so comfortable, and I love God, and I like myself, and, you know, I don't care what you think about that, but I just like myself. You know, I spent enough years hating myself. I'm done with all that. Amen. Bosi siyachubana lohlelo namhla ekuseni natsanza kulela umsakato wakho bukela umsakato wetithombe eSwatini TV sehlelweni bonkosi kusile breakfast show njalo ke ngabo lesihlanu kuye sinakufika kulethi ikhathi leti sithathe nje into kancane kancane singasaqinisa isandla ya kungasati kakhulu sifundzisa nasifundzisako sithole nje usengamanye amaswati endani imisebenzi la kayindako sinadokotela Mbuso Mabuza ke bonkosi umbhali netincwadi nje lesathi ibhalile lengiyiphesela sandeni sami nje ithi a healthy mind and best you. Ya ngithemba ukuthi udayibona kahle sisachubeka nalohlelo a healthy mind and best you. Dokotela ngikuvusele ngikwamukele ehlelweni namhla ekuseni. So sele khona bekangibuta nasisasho ukuthi isidabe sinabo dokotela ngoba sesikhathini se COVID waze wathi dokotela bayabutela ukuthi manje dokotela sidakhona nasekaphumela mhlambe sishaye sive kusulapha ini sekungiletha kadokotela lokuva ukuthi ngoba nami nabangifundisa labanye bathi kukhona bodokotela singidokotela ngoba ngidokotela medical. Khona ukuthi umuntu ungudokotela simhloniphile ngemisebenzi yakhe la kayendako. Ungena kuphi lapho? Kokubili. Kokubili. Ngiyajabula ke kuthiwa lapho. Angithole ke, dokotela, ukuthi this is not the only book lesoyibhalile, ngoba ngiyathola ukuthi lena nje seyi second edition yale. Le ukuthi ngoba phela ngiyathi ukuthi nibami lababhizi. Le angicala ngalo ukuthi lelithando nalo ukuthi ungakhona ukubhala, uku-identify nini wena empilweni yakho? Akusukela ngimncane. Kusukela ngimncane, sekuthi nje ezukhula uba na le lokuthi okay, angikwendi. But uba nako thothi bowubhala ngepen emaphepheni, but sothi uyadi mhlambe angikupublish. Isikhathi lesiningi, I think kuze ngiphusheke nekubhala lena nje, ngilamanye ama-clients ami nje la bengisebenza khona nje kulamanye emave. Thole ukuthi ayeta to consulta temphilo nje. But uthole ukuthi isikhathi lesiningi tempilo is not about ukuthi ukhala ngethi ubulawa inhloko noma uphethwe litinyo noma ulimele. Lokuningi uthola ukuthi kungile ndlela lesikuthatha ngayo lokwentekako empilweni yethu. So banaleshisekelo ukuthi bhala incwadi, ukasositile bhala incwadi, at least itosala noma ungasekho. So lokho bekusolo kungihlupha nje ukuthi hayi, angigcine ngicala ngibhale, mhlambe khona amunye lo tawusitakala. Yeah. So now ubhala nje, ngibuka nalama titles aleletinye tincwadi leso tibhalile. Sekuletha lo ngithole ukuthi na ubhala from a medical point of view noma you identify a social challenge, then ubhale to help us deal with those challenges. Isikhathi esiningi kusuke ngibuka i-social challenge. I-social challenge, uthole ukuthi maybe ke le medical point of view iyangena, but ngikubuke from an objective perspective, ngoba isikhathi lesinye ngibuke nema-shortcomings from a medical perspective. Uthola ukuthi sibuka nje the physical aspect, singasabuki ukuthi kwentekani, what do people need. For example nje, kulenye yaleti ncwadi, I'm sure loyibonile kule list le, Health and Society. Yebo, nayo ifaka a medical perspective, but ibuka nalokuthi what do people need in the communities. Lokuthi sithi abete etibhedlela, siyaconsider yini ukuthi kumele bagibele i-transport? Do they have money? Basebenza kanjani? The equity issues, kuningi nje lokubatsinzako. Nalokuthi singabi dominant from a medical perspective, but let's give people what they need, ngoba ungathi yes, but So nayi dokotela, ngiyifunzile mina njengoba bengikutshela off air nje, singicedzile le, ngenta nema notes ami lengitendela wona nje, ngathatha. Na umuntu ayibona nje, sisho ukuthi A Healthy Mind and Best You, second edition, kuthola le ngabe angisangithola thako letincane yini, because kufanele ngiyayo, ngoba ngibe nawo leyo ukuthi probably kube ngicale ngale first edition before le, ngithole yonke le package. So if I get this one, khona isikhala lesikhona lapho, and naloyo ukuthi ke na ubhala lencwadi le, kahle kahle what were you trying to address? Ngicale nje ngalo ekucala umbuto. Le first edition yapublishwa nga-2018. Kusho lena kude lokulahlekako, ingetile kule first edition. Kusho lena say more detailed. Angisho njalo. Yes. Yini dokotela lofuna siyithole la, nasi nje Maswati nayo incwadi khona, A Healthy Mind and a Best You, yini le lofuna ukuthi sikunake kule ncwadi? Lesifuna sikunake kakhulu kule ncwadi, ngibone i-research nje ku-neuroscience iyaveta lokuthi isikhathi lesiningi sisebenzisa lokuncane, iportion lencane nje ye-mind yethu ne-brain power, maybe 3 to 10%, on average maybe 7%. So what about the other 90 something percent? So le ncwadi lenitama kona lokuthi let's tap into the other 90 something percent ku-subconscious mind, ngoba lokuningi sidila nge-conscious mind. So kune-power ke kutapha into the subconscious mind, ngoba kuyakusita ukuthi ukhone nekuti-developa in every aspect of your life. I-subconscious mind iyakhona ku-overwrite le conscious mind, because le conscious mind nje ububona nje kule i-section yekucala, ngibekile nesithombe ukuthi le subconscious mind le tip of the iceberg, lele siyibonayo, lele sikucabangako ukuthi yathi ngifuna kwenta ukuthi nekuthi. Ngifuna kwenta ukuthi nekuthi le problem isolve kanjani. So i-more logical le conscious mind lo 3% almost or 7%, but le subconscious mind ibese seyithatha over kule conscious mind. So idila ngalabo long term memory le subconscious mind, but labo short term memory thothi kula ku conscious mind. So kuningi lokulisted lapha. It's more like i-hard drive ye-mind le subconscious mind. So ngithi ke asitap into that so that isitokhona ku-reacha i-potential yethu. So liningi lethu asiyi-reach i-potential, sifa singlo 3% maybe to 7%. Maybe angathi noma ngibuta it's the right question into dokotela, ukuthi ungasita yini nje kafishane namhla ekuseni ukuthi how do we tap into that? We tap into the subconscious mind or lo 90 something percent by being ourselves, understanding ourselves. All right. So mangithi by being ourselves, si appreciate even ama limitations ethu. You sit down isikhathi lesiningi lesingakusita ukuthi every day have time for yourself and you reflect nje. Just time for yourself, whether it's 5 minutes or 2 minutes or 10 minutes every day, just reflect in silence, because lokho kukwenta u-identify into letiningi lobongatinaki kulokurasha lesikuko empilweni, ngoba isikhathi lesiningi siyagijima, you want to achieve, you want to do this, so many things are clouding our mind, thothi kugcina kungasendekanga kwakunye. Kanti lana uhlala ureflecta and also commune with nature, kuba kumvelo nje, whether you walk alone in a area le ne vegetation le natural, reflect deep, do it deep breathing every day. So konke lokho ungathola sekuyakusita ukuthi ugcine udiscover i-wholeness about you. But kuleyo journey ukuthathe ukuthi kuyi-journey, kuleyo journey towards wholeness utohlangana netinto letiningi, i-brokenness as a human being. So but leyo brokenness ungayibalekeli, uyi-confront, uyi-face ukuthi ikhona ukukuvetela tingoni letiningi about you nje as a person. Lenye ingcingwane le ngithinze kakhulu, dokotela, nginayo indzaba yothinta-ke ukuthi siphila nje, phela sisemhlabeni ngimalanga lemalanga anetinsayeya takhona. Uyokhanze ukuthi ngikhubeka nyalo ekuseni, ilanga lami lonke selonakele, selimunye, ngiyawulala vele ngibuhlungu. Uthikela kule ncwadi, "We must change the way we think." Umfaka ngayi embhedzeni aze ayolala nebuhlungu lebenteka ngatholufa. How important is that, doctor? This is very crucial, hayi nje kulala kuphela, even ukuvuka. Kusho ukuthi nje ngangicala ukuthi nje nawuvuka ekuseni, just one positive thought can make a positive difference in the whole day nje about you. Noma soyolala ureflect lokuthi namuhla yini le ngigrateful ngako, noma ngabe kunye kuyavela nje kulenye section le 99 to 1 principle, kuthi noma ngabe empilweni ubuka ngathi cishe everything about you is negative or life is so challenging, but kubuke lokhu kunye khona lenhlase yinye nje longayi maximize, igcine ingilo 99%, because ufocus kuyo, what am I grateful for before I sleep? Lembala bongo se le ndzaba letiwa ngudokotela ngikhombisa lenye angathi noma inganekwane noma yini. Le ndoda yake thatha iphepha lelimhlophe, limhlophe nke, yase ithatha nje inki lemnyama, ibeka iqashati lelimnyama lapho, yathi uyasiyabuta ukuthi ubonani? Basikela baningi, ngibona naliqashati lelimnyama. Yathi hawu, so ngabona liqashati lelimnyama, ukhohlwe ngokonke lokunye lokumhlophe lokubonako. Ngizama ke ukuthi nembala tikhona into letinhle lesingaba grateful tona empilweni. Dokotela, besisho lana nemlingane ekuseni asisakhuluma ngayo le ncwadi le, ekuthenini uveta ama personality types, 16 of them. Uthi ngifuna ke nyalo ukuthola ukuthi wonke umuntu lo planet Earth angathi identify yena kulama types lewaveta la. Ngifuna ke lokuthola leyo ukuthi ke dokotela, ngilolo kusho wena ukuthi kufanele mina ngihlale phansi ngithi buka singevele mina ngingibani, ngimufu lonjani, so that I can identify ukuthi oh, mina sho singena lana ukuthi ngi-nature. Njengoba dokotela asho, ngenda njalo yini noma kufuna uqhamuke dokotela angibuke, mhlambe angibuke ukukhuluma kwami, nangirelate nebantu, bese kuthi, "No, wena unalihlobo nani le muntu?" Ngiyabonga umbuto wakho. Lokwema personality types, if ungafunda nje uchubeke kule chapter, ngiyaveta nalokuthi ema personalities are not permanent. Lokusho ukuthi nje lokhu kuveta lama personality types, it's a way yokukusida nje, it's a reflection ukuthi ngikuphi. For example, in terms of i-career, where do I fit in? Let's say nje ngithola umsebenzi lomusha, ngifitha kuphi? The company ine-vision ne-mission yayo, so mina ngifitha kuphi? Am I going to be able to adapt? Am I going to be able to work with a new team? Or maybe in a family situation, who am I? And lalabanye ngiyakhona yini ku-identify ukuthi yathi laba i-personality yalona ikanje, mina ngidila njani nayo? Lokukhona nje kukwena. So in other words, nalama personality types futhi kumele sibe aware ukuthi awekho cast in stone, aya overlapha. Kungenteka wena uboke lokuningi ukuthi okay, ngathi lokuningi kwami kuku-nurturer, maybe lokuningi kwami kuku-supervisor, maybe lokuningi kwami ku whichever personality type. So lokumcoka is not about ukuthi utifake eboxini. So what we trying to reflect kule ncwadi ngilokhu ungabi stereotype, utifake eboxini ukuthi mina ngingilo, because lokho sekwenda i-view yakho ibe confined, ungasakhuli. Lokumcoka lokumele ucale khona ngiko lebe ngike ngakumention, lokukhona ku-reflect nalokhu appreciate who you are. But kulokhu appreciate who you are nje, kwengeda ukuthi ukhone as well kuba nalento lesithi uniqueness, ube appreciative of your uniqueness ne-forgiveness together with i-failure. Sho ukhona ekulinka i-failure ne-forgiveness as you go through the journey, because isikhathi lesiningi we fail to link i-failure ne-forgiveness, to find ukuthi ku-identify who we are kugcina seku-lost in defensive deformity. Uthole ukuthi even ne-self awareness nayo seyiba diminished. So lokukhona nje kulinka ukuthi I'm unique, I can link i-failure ne-forgiveness towards going towards i-wholeness. I can also be able to gain clarity. So those aspects are key. So i-self-awareness is also interlinked with self-compassion ne-self-love. So lokutitsandza nje wena, whatever happens, if ubuka nje i-dartboard, thola ukuthi i-dartboard nale micibisholo lengenako, nalo iyaphonsa, nalo iyaphonsa, nalo iyaphonsa, you are on your own. So konke itinto tiyenteka around you. So lokukhona nje ukuthi let me zero into the center. If ubuka nje hurricane, for example, hurricane lesivunguvungu, hurricane, nawubuka le center or the eye of the hurricane, yona i-at peace, i-centered konke lokwentekako. So wena don't allow yourself ukuthi ube swallowed up by lama surroundings. Okay, finally, doctor, nje kafishane, loyifunako uyithola njani? Loyifunako angayithola ema-bookshops throughout the country. Akhona nje Ngwane Teacher College bookshop ikhona, eGables Bookshop ikhona, Kamanzini iyatholakala, eChristian Bookshop just behind Standard Traders iyatholakala, nase-HM Stationery Kamanzini, naseMbabane, nase-All Stationery eMbabane uyayithola. Nembala. Tiningi tindzawo. Okay, dokotela Bonkosi, incwadi le ilusito kakhulu, ngoba ngiyakhumbula lo sibekushiwo la kuthiwa thinte kuma Africa na ufuna nje into yokuyifihla, ufuna uyifake la. Sesiphelele lesikhathi. Dokotela, wish you all the best usachubeka nemsebenzi wakho. Siyabonga kakhulu ukuthi ube nasi namhla ekuseni. Siyabonga kakhulu. Bonkosi, sibahlela ke makethe, nasibuya sitawubuya na Phathizwe Msibi, sesitabe sibuka indzaba temidlalo. You ain't on my swag. You ain't on my swag. You ain't on my swag. On my swag, swag radar. You ain't on my swag. You ain't Call me. Hi, my name is Gigi Cunningham. And Gigi's the movie star I haven't seen in my life. I came here and say, hello everyone. This is who I am. But let's go. Ooh, ooh, hey. Ooh, ooh, hey. You ain't on my swag, on my swag radar. Ew. Your favorite music show is back. We're bringing you the hottest music videos and live studio interviews with your favorite celebrities. We're giving you a front row seat to the latest fashion trends as well as your weekend gig guide. Join us live on social media and call in to send in your shout outs. Catch This Weekend Eswatini every Friday at 5:30 p.m. live on Eswatini TV. Pay your TV license quickly and easily with MTN Momo. Simply dial *007*3# and select option 8 for TV license. Enter your national ID number as your reference and the amount you wish to pay. Then enter your PIN to confirm your payment. Once your payment has been made, you'll receive a confirmation SMS of your payment. If you're a first-time payer, you get another SMS for your TV license. So legalize your entertainment from the comfort of your home. Pay your TV license the easy and convenient way with MTN Momo. Everywhere you go, MTN. Why should we pay our TV license? The content on our local television is actually more up to date. The industry is enhanced. It is a criminal offense not to pay your TV license and attracts a fine of 500 emalangeni or 6 months imprisonment. And the industry is definitely blooming, ladies and gentlemen. So that's what we have for you. But we'll be right back just after the break and we'll give you more of Miss V. I pay my TV license. That's why I can enjoy the benefits of an enhanced industry and keep track with recent transformation. Mommy, who paid for a TV license and what are they paying for? The owners of TV set and gadget with a tuner like DVD set have to pay. Pay your TV license at Nedbank with the details provided on screen. Or use your cell phone via the mobile money pay. You could also visit your nearest post office and pay there. Pay your TV license via Eswatini Mobile Imali. Any TV device retailer can purchase a license to trade. Pay your TV license and enhance the industry. Bongosi ngu 9 minutes before 8 sinaphathize msibike sifuna nje kubuka leto temidlalo kakhulu kade indzaba lenkulu indzaba ye Royal Leopard le hamba ke iyawudlala ngasidlala eAngola yini ngikhumbula kahle. Bayahamba ngisesigabeni lesinye esilandzelako. Sithamuke nabo phathizwe ku ground yekucala la kusesilanyalo. Can we have that confidence ke ukuthi bangaphindze bachubeke mhlambe bayofika even kuma group stages? Ngithini ngivusele the tricky part is lana asiyati isegrada ukuthi itanani asiyati idlala yiphi ibhola but lesikubonile ngabo they are struggling to get ama goal. So see they are a team they concentrate more on good defense more than anything. But we've seen Royal Leopard, we know Royal Leopard ukuthi idlala kanjani yona and babelieve ku possession football. So mabakuncisha le bhola they create more chances. Sababona against Izesco la Mavuso ngendlela lebebadlala ngayo. First half they were a bit frustrated but second half bakhona babuya ba control le game. So ngicabanga ukuthi kutaba something left posifane away because ngibuka lesikwadla kahambe naso coach lebeka makaya La lekashintsha, but mase kuhanjwa wasihamba nalesinye squad, because when he went to Zambia wayishiya i-holding midfielder, because la bekadlala nga-two, but lena wadlala ngayinye. But this time around I think kungashintsha in the first half, more especially mabuka ukuthi akabadli abantu, but makababona ukuthi bahleli utawushintsha, because if you start with Sushi and Sifiso Mathe, Sifiso Nkambule noSifiso Mathe, utshengisa ukuthi ufuna ku-defenda. Now I think he'll do that first half, because i-first leg, second leg angashintsha sekabade ukuthi ema-weakness but abo akuphi. Kutayisita angathi ukuthi kube nemthelela onganani ku-first kunanjani nabadlala nabasesama lokuthi nje badlala nebamfu labasolo bona iligi yabo probably iyachubeka, bona lana competitive football bede. Yeah, kutoba i-challenge, LinkedIn, but ke against iZesco batshengisa ukuthi no, besihleli but besijima and bayile nanyalo South Africa bayodlala ema-friendly games. They played two friendly games South Africa, and if you look at South African football and you look at our football, kuyakutshela ukuthi any kind of game loyitholako kubo kuwe iba competitive, because they are a bit better than us. Yes, they played first division teams, but the fact remains ukuthi even their first division is almost better than us. So if badlala nema-team la kanjalo kuyabasita lokho, because nanyana nje bayile against iZesco, uma bayalungiselela yona baye South Africa badlala and babuye baperforma, bangasitshengisi ku-strugglisheka kude nje umdlalo besimbona ukuthi hayi no, seyamkhaba le pace, because match fitness incane. So their fitness level nalokuthi-ke lingithi njalo kumshido ele ukuthi they concentrate on having the ball more. So if you have the ball more, you run less, yabo. So bakhona lokuseva le energy, bakhona kulasta 90 minutes. So I think even nale tabatshela nje coach ukuthi if we have the ball singcono, and if you got the ball, ubuka Mzoro, ubuka Manyofu emawingeni, and you know ukuthi but they'll go ma counter kunabo Thabiso centrally la batawufuna kucedzela lawo ma chances, and you have bo Junior Makakula who makes those late run ekhathe boxing. So you'll think i contribution yakhe will be massive as it has been kule season yonke lena for i-Royal Leopard. Nembala bonke sithemba nje ukuthi umdlalo utaba muhle, bafana bakithi bakhoneke kulimelela kahle livele Eswatini kule midlalo. Before ngiyithola lapha ku page lakho lendzaba le, kuthiwani ngale league? Is it going to start anytime soon? Yeah, we are starting LinkedIn next week. Next weekend. Yakhumbula ukuthi kwathiwa kunetimvo leticedzelako lebethelwe tingakalungi lebe include sponsorship. Sa MTN box sakhulunyiswana etafuleni, kunema challenges lapha nalapha, kungavunyelwani lapha nalapha nalapha, because at this age, LinkedIn, I feel like ama-teams ethu kumele athole monthly grants, because more especially now kude ama-friends and I don't know ema-accounts ema-sponsors ethu, but you know ukuthi ema-communications akalimali kule COVID. In fact, I believe againile, because bese sisebenzele emakhaya, we buy more data, we make more calls. So I don't think ukuthi end of the negotiation imali emasala ema ukuthi COVID was limited shouldn't even be a picture for them, but for Premier League kuba limited because kude my friends. So bekungiloko LinkedIn nekujova ke ama teams 95%, more than 6. Charles was here, I think was Monday. 95% lamanye ama teams sekajovile, about 6 of them. Lamanye bekajova according still machubeka leli viki. So by next week isidabe sathi ukuthi kujove ngakhe, but definitely basithembisile ukuthi this time around i-date yabo le, cause mhla ka-8 yathi FA, beyithi FA lo mhla ka-8, sisho ukuthi anytime now from lo mhla ka-8 kuyembili sengingadecide ukuthi ngicala nini nini, not ukuthi uthi FA yena bekangasho ukuthi ngalo mhla ka-8 ngisabadlali vele. Ngithi mina, look at this, ukuthi ngalo mhla ka-8 if usen-ready seningaqala kudlala any week lenifuna kudlala ngalo. So lo 23 i-date lephuma ka-Premier League. Siyajova thina singema-supporters. Ama-supporter, yeah. Kulikely nini bese singabuyela egrawundini soon? That's what they say, LinkedIn, and I want to believe ukuthi ababayenge balandzela, because nyalo bathi jovela industry, jovela one kicking COVID out of football or something like that. Kunale campaign nje kusasa baya eStegi, if I'm not mistaken, bayochubeka nayo i-campaign khona eStegi. So ba encourage ukuthi bajove, mabajove batawubuyela, and it's encouraging to see ukuthi countries like Zambia, countries like South Africa sebaqalile bavula kancane kancane. I read somewhere ukuthi nje i South Africa iconsider ukuthi ifake labanye abalandzeli ku MT8 MT8, final. Yes, final, So kuyangitshengisa le ukuthi hayi no, we moving forward, if usijova siyangena, and we do hope ukuthi nala even kutawuna because what are the risk, LinkedIn, mabuka ukuthi in a stadium Mavuso layisha what, 8000 wema fans, if u allow 2000 you still have space sokuhlala ukuthi. Bangashiya five chairs in between them. Kusike nasebholeni ngathi kuba likhulu nalo sisihlale sichelelane manje. Yeah, but anti makunema labagadzako sijovile at the same time sifake ama mask. Ethi i-high school yakho ayintela Big Band eKwezi. Yeah, beka silwane ke Big Band eKwezi bonke. Nethi bekavilapha. Ngiyakhumbula lesikube akusimi lo vilaphako. Ngenteka kube ngabe sihlangu semnikati sinalo muhle number 6. Ubona bashaya 6. La swini ke mbili. Yeah, swini ke mbili. Kanti ke la station vele sinabo labadlali ngoba nami nje ngingileli destroyer. Ngathi ngabe ngitawu destroyer noma ngibe nginompembe. Sibe nabo Johnny Molelekeng, sweet left foot, bosimuva shonge ngilomuhle number 5 bonkosi. Nabo Wandile Motha bakhona ke kuma reserves. Sibathola emakethe siyabuya nalungelele labakubona ke bashatandla nje nasidlalako bonkosi sicela pheza hlelo nalomhle kuseni. Kudla kwempilo, food for life. An agricultural program that shows how a farmer brings food to the nation. Gcine kudla kwayo le itawuphindze ikudle nasekufika isikhathi sebusika. Nalinile nje libele lana kuzona liyadwa imbela libele lahlanzeni. So lonke linale mvula le moderate yethu sine lahlanzeni. Kudla.